Los gatitos sí comen verduras. Miren, aquí ese gatito está comiendo su lechuga. Esto le aporta muchísima agua. Nuestros gatos tienen que estar tomando agua todo el día y esto les ayuda a hidratarse de una manera correcta. Así que no solamente es tomar agua, sino también que coman alimentos ricos en agua como lo es la lechuga, como la sandía. Pero antes tienes que preguntar y consultar a tu veterinario antes de darle cualquier alimento.